Ӕвзарӕн хайӕдтӕ абон райдыдтой сӕ куыст ӕппӕт районты дӕр. Бынӕттон ӕххӕстгонд цӕуынц санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Ӕвзӕрстыты цыдмӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Ӕрӕфы районы хъӕлӕс кӕныны фыццаг бон куыд ацыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрбахизӕны цӕрджытӕн барынц сӕ буары тӕвд, дӕттынц сын маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ хицӕн ручкӕтӕ. Цыколайы хъӕлӕс кӕныны хайадмӕ сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ афтӕ бирӕ адӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты къамисы уӕнгтӕ дӕр. Ӕмбисбонмӕ схъӕлӕс кодтой адӕмӕн йӕ 20%-ӕй фылдӕр. Но если учитывать, что сегодня, во-первых, рабочий день, основная масса пришла до работы, во время обеденного перерыва ожидается наплыв, как правило, после работы. Ӕвзарӕн къамисы уӕнгты ма фидӕны хъӕуы егъау куыст бакӕнын. Бынӕттон цӕрӕг Ӕлборты Эльзӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм хъӕлӕс кӕнынц канд сӕхи нӕ, фӕлӕ рӕзгӕ фӕлтӕры фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ. За будущее наших младших. Они наше будущее, у них все впереди. Им в этом мире жить. А наша обязанность, как старших, обеспечить достойную жизнь. Хестанты Алана та ӕнхъӕлмӕ кӕсы социалон къабазы ивддзинӕдтӕм. Фӕсивӕды номӕй хъӕлӕс кӕны, цӕмӕй фидӕны Ӕрӕфы районы культурон райрӕзтӕн бантыса фылдӕр объекттӕ саразын. Ӕмӕ кӕд ивгъуыд азты чысыл куыст нӕ бакодтой, уӕлдайдӕр та национ проектты ӕххуысӕй, уӕддӕр цӕрджыты домӕнтӕ сырӕзтысты. Для района сейчас население растет, детей больше, побольше зон отдыха, парки, скверы, спорткомплексы, как бы благоустроить район, потому что место хорошее. Ацы аз Центрон ӕвзарӕн къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ схъӕлӕс кӕнынӕн фадат уыдзӕн 3 боны. Сӕйраг бон у, ома 19 сентябры схъӕлӕс кӕныны гӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыдонӕн ахӕм ивддзинад уыдзӕн ахъаз. Алы хайӕдтӕ дӕр цӕттӕ кӕй сты ӕвзӕрстытӕм, уый гуырысхойаг нӕу Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Цыколайы абон йӕхӕдӕг дӕр схъӕлӕс кодта. Самое главное – прийти на избирательный участок и выполнить свой гражданский долг. Это гражданская ответственность. Я уверен в том, что у нас у всех получится делать нашу жизнь лучше, краше, счастливее. Иумӕйагӕй схъӕлӕс кӕныны барӕй Ӕрӕфы районы спайда кӕныны фадат ис 15 000 адӕймагӕн. Ныридӕгӕн нӕ рабӕрӕг кодтой уагхӕлдтытӕ. Бюллетентимӕ урнӕтӕ алы хайӕдты дӕр сты бӕстон цӕстдарды бын. Хуыцаубоны изӕрӕй хъӕлӕстӕ райдайдзысты нымайын. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алина, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.